Ma Mak Ciwel lamo nah. Cubo telepon cik lu. Jak tadi dia pulang ni dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baa lai kami urang deh? Lai, Mak, ko banyak nah ko, ah. Basuah galeh tadi banyak nah masan kopi, Mak. Lai rami tadi. Iyo. Eh, Wandi, Wandi. Ado aia bak ambo jarangan tadi kamari. Ah, tolong Wandi bangkik lakeh. Ah, beko anguih aia tu. Ndak jadi atu, eh. Alah, awak bangkik, Mak. Baa lo aia anguih, teh aja, Mak Wel. Ah, sudah tu ciek lai, Wandi. Ah, ko ambo lah ka pulang, lah ka pulang. Sudah tu ciek lai, ah, urang nan mautang-utang kopi, teh manih, ah, ko, ah, bagai lah, ijan dipautangan. Lah, tungguan ambo tibo. Tu rokok ambo kunci ka bak e mah. Ah, jua se lah kalau ado urang bali, yo. Rokok e jan kabak-kabak e lo. Indak, Mak. Pulang lah, Mak, lai. Den ka pai main gai den, ah. Iyo ko ambo lah ka pulang. Iyo, Mak, lah pulang. Iyo ko lah ka pulang, ah, manunggu bendi, ah. Iyo, Mak, den tunggu, Mak, siko, ah. Iyo, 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 iyo. Iyo, Mak, iyo ka iyo lah. Jadi, jadi. Ah, tunggu, Mak. Iyo, ko lah ka pulang, ah. Pulang, pulang, Mak. Ah, iyo, iyo, iyo. Ah, iyo, Wandi. Iyo, Wandi, makasih, Wandi. Assalamualaikum. Dialah lamo Mak Ciwel ko lai kah, ka pai main. Ah, pempeng cari cewek, jak patang lunjur dapek cewek tu. Kau dak ciko sataruih tu kah. Nak mini lo mah. Kecek sakadek ari tadi. Ko lah nak sore lo ari, nak sanjo lo ari lah. Nak magarib lo lunjur pulang lah. Ah, lah babalik. Lamo tu bana balik. Mak Ciwel! Mak Ciwel! Mak Ciwel! Ma urang kadai ko? Mak Ciwel! Ma urang kadai ko? Abang. Ha, baa kok ang ndak manyauik? Mak Ciwel imbau tadi mah. Ma Mak Ciwel nah? Mak Ciwel pai balai, Bang. Ado abang nanyo Mak Ciwel tu? Ko manga den nampak den kamari tu? Pi manggaya den kamari kan. Jaleh den minum kopi dalam tu ah. Mak Ciwel ma nyo? Mak Ciwel pai balai tadi, Bang. Ah, iyolah, dia dalam cek tu. Ah, dia, Bang. Dia punyo bayi nan dari kerja. Bon balik dia ni kena bilang Mak Ciwel tu. Ciwel mau nak jak tadi ke? Eh, nak pai main. Minum apa, Bang? Ado di siko nan lamak tu. Nan lamak ai lah. Buliah ado. Teh di ko agai. Ko ni minum ah. Teh ado, Bang. Tu teh lah. Eh, nak baa lah, teh lah, lah cakik nan guang ah, lamo nah. Ko, Bang, ah. Ayo, letak siko. Eh, cakik dek ang, ah. Alah, merpati. Kutur, tur, tur, tur. Hah. Rokok ampek. Masih ko leh. Onde lah mulai maram nyo siko ah. Ha, tu yo tu, kok dapek sakali sabulan kau batalua ndak en taruih, bia nak banyak buruang nen. Ah, den paliang hobi namen buruang. Alah yo, lah jam 5 ari. Janji jo si Firman kini ka tampek Mak Ciwel mah. An telepon anyo cek lo. Bodoh, kalau mak kopi, Bang, ah. Mak kopi je leh, teh ambuek nanya. Eh, samo aja dah. Kok bisa karaoke siko kah? Lai. Cek lagu 5.000, itu yo pasan Mak Ciwel tadi nah. Pasan Mak Ciwel tadi kah? Yo. Ndak masalah 5.000 lah. Ko lai kan elok kan? Eh, elok lah. Ah, iduik lah. Ko pitih tanang lah ko. Iyo lah ka babayia kah? Lai, tanang lah. Deng ni berang Mak Ciwel kah? Tanang iduik lah ko kah? Eh, deh. Abang ngareh-ngareh deh, Bang. Tanang lah ko lah. Lah panek nanti yang mangan kah? Ha, nak 5.30 lo lai. Ndak yo aktif-aktif nomor si Firman ko. Baturi pek Mak Ciwel, nak tibo nanti nan jaleh den pai minum pek Mak Ciwel muah nyo ko. Batili si Firman ko. Nan ma lagu dah, Bang, ah? Lagu nan sadang viral di TikTok tu, ha. Nan viral, eh. Lagu a nan viral TikTok? Apo judulnyo? Deh, lagu ndak lah apo deh. Tapi mode ko, ah. Ha, danga ko deh. Deh. Selama ko. Wah, kok galak, ha? Indak itu, Bang, salah lirik deh, Bang. Nah, liriknyo kah? Inyo seumur hidup aku, patang den danga seumur hidup aku kayaknyo. Di ma danga? Di TikTok tu, ah. Tapi den main TikTok lah den, Bang, ah. Ah, tadi kan? Seumur. Ah, seumur. Bang, ah, selama, selama, ya. Jadi, udah, ini lah. Tadi salah lah, kurang ni apo, ah? Amik ko ndak rancak danga. Eh, maha amik Mak Ciwel, Bang, mah. Aku lupo dah nyo amik nah. Abang, iyo lah gaek, Bang, tu iyo. Tak cocok, Bang, lagu-lagu le dah. Eh, lah jam 6 ari mah. Eh, dah bajanji sahari mah. Eh, lah panek nyo manunggu mah. Ndak itu doh, Bang. Nyo seumur ndak selama doh. Leh, di ma tahu Di TikTok, pi den caliak TikTok lah dah, Bang. Eh, TikTok. Eh, Abang. Oi, Bang. Ah, keroke-keroke tu ya. Iko lah jan nyanyi, ah. Iko, Bang, abang angku nyo nak karaoke ceknyo tadi. Ah, tahu. Ah, lo ndak tantu judul lirik se nyo selama-selama nyo liriknyo tu seumur. Eh, nyanyi-nyanyi manga kah? Urang kadai ma nyo? Awak urang kadai nyo. Aku urang kadai. Mak Ciwel ma? Mak Ciwel sampai ka balai tadi, nyo bali galehnyo. Don kurang ceknyo tadi. Tu, ah, manian kah? Yo, sudah, manian. Pandai buek aia. Ah, buek aia ketek-ketek, eh. Ketek-ketek dan banyak dah, weh, ketek-ketek kan buek. Panas. Yo, buek dah lu, buek dah. Itu nyo aia, Bang, kah? Iyo, nan bawarna lah, nan bawarna. Nan bawarna lah, Bang. Anteh nan panas. Oh, teh minum deh, kuah. Biaso aia putiah minum, eh. Ah, deh. Buek lah. Bang tunggu ntar deh. Deh. Nan warna biru deh. Deh. Biru. Biru. Deh. Alamak, ndak, Nas? Ko baru, aia se baru lu, ah. Ha, dah abih sak lah. Duduak lah, lah. Ya, tu ya. Yalah, si. Deh. Mana dah minum paja. Ndeh. Yo. Tadi alo. Duduak nan lu. Baru, Bang. Ah, minum aia kah? Hah, batua ndak, Mak? Yang minum salah. Ah, minum aia tu. Pintu, Bang. Iyo, minum lah, dang, tu. Lah, Bang, aku ado aia, ado mandi je lai, kan. Minum lah. Baru den ka minum ndak pipet tu, Bang, kan? Ah, baru den ka minum dah tadi tu. Takai kosong lagi, ya. Deh, iyo, ye. Kok sianah nyo ndak batutuik minumnyo dah. Ado nan tutuik kok barang minum dah. Deh, lupo den ni, Bang. Nah, jadi lah, pipet lah. Eh, alah, bala pelayan. Bala den ka minum dah, mana minum dah. Pandai dah, balampok eh, teh lah mah. Ya, caro minum dah. Balampok teh kalang, lai dia pakai sendok lagi ada. Pakai sendok, ah. Balai nyo kenek baru, eh. Iyo, kan. Deh, ndak ado pipet, Bang. Pipet abih tu, Bang, ah. Eh, ndak ado pipet, bialah. Dalam mau pipet dia. Pipet enggak? Tu Bang Uta, jadi tu rokok nah. Pipet ke mah? Malah tang pipet, Bang, dah. Heh, jelek dah, deh. Ha. Eh, iyo ya. Ha, dah, dah. Ko pipet. Oh. Dah abih lu deh. Deh. Ondeh, Mak. Iyo, Mak. Ah, dah, dah. Iko ndak sembarang rokok. Ko rokok, ko rokok hebat. Rokok hebat, ya? Multifungsi. Oh. Banyak fungsi. Untuak mahilangkan, eh, untuak jadi pipet, muah. Untuak jadi cewek, amuah. Nah, kan, iya. Pamanih. Amuah jadi cewek? Amuah, anas pakai ko. Pakai pamanih. Eh, iya. Tadi yang patang, ya, dulu aja, Bang, jadi cewek. Kapatang, perai. Kalau bali ko, ah. Eh, ndaknyo ndak lo bali doh. Ndak lo bali doh, Nas. Ndak lo bali. Bali doh. Kalau ado bajabinyo, ah, bafungsinyo. Bafungsi. Harus pakai jabi doh, tidak? Nanti, yo. Tapi kau nak picayo ang kehebatan kau ciek lai, ya? Ah, cubo, cubo lah, cubo. Ade. Ah, ambiak galeh kosong ciek, kan, nah. Ambiak galeh kosong ciek. Yo, balah. Aku galeh lah. Ha. Ko kan galeh, Bang. Yo. Nah. Aia teh sianas. Ado ciek tu manjadi bukti, Bang. Deh. Ha. Ko dari jarak jauah amuah ko. Oh, amuah ko? Batang siko. Ha. Ang paratian, eh? Deh. Aia teh putiah. Ha. Aia teh putiah. Dah hebat dah. Ha. Ha. Ko aia teh nas nah. Oh. Kareh lemu, ah. Ha, indak lemu dah nan kareh. Tu? Rokok, Bang. Anjing. Ko iyo yakin den, iyo nak nio lah den, Bang. Nak nio lah? Iyo. Iyo, kalau apo nak nio tu, iyo. Ba namo tu? Ado lai bi tu. Pindahan, mamindahan kehebatan rokok ko kan? Ha. 50.000. 50.000. Mahal, den nak pitih dah. Kan salang. Mak Ciwel ado lai banyak apo tu dia bali. Kayak itu dulu, beko kecek ngan Mak Ciwel. Ha. Pakai tu dulu. Mak Ciwel salang dulu, eh. Tapi kan nyo gaji Mak Ciwel tu, potong sakali. Potong sajo boleh. Ya. Ah, iyo lah, Bang. Den pembiak mesti lah, Bang. Ah, deh. Ko, Bang, eh. Tu yo kadang jaga. Iyo, eh, nak mu indak, Bang, eh. Ah. Nak nyo den lah. Ko. Tak bana buat tu, habih lah suak lah. Itulah. Nyo ciek kan tingga kan? Ciek tak ado nyo. Ko, lah dek Bang lo, ke? Ko untuk budak tu ado pitih ado, Bang. Itu untuk jarak? Untuk, aponyo, mamindahan khasiatnyo namo nah. Oh. Tapi pantangnyo jan nan langga nak. Ah, pantangan tu? Pantangnyo nan ciek takalangkahan. Takalangkahan ciek. Tu takadudukan. Kadudukan. Tu namo nak pakai lah tu. Ilang khasiat lah. Duo tu pantangan. Iyo, ndak bisa kan, maliang kada lah tu. Ah, deh. Nah. Deh. Nah, iyolah kato. Den dak paralu lah, Jang, ah. Oh, dak paralu lah, Bang, lah, iyo, dah janji lah tadi. Bara kajo den tu? Ah, aia ciek nyo. Iyo. Aia ni baga ko lah saparuah. Sayo nak ready minum lah, mah. Eh, bayia lah, Jang, lah. Iyo. Nah, penting tak aia den sadonyo. Ko aia den bara, Bang? 7.000. Ndak pakai pipet lagi, 7.000 je. Ah, 6.000 lah. Ah, 6.000. Ah, iyolah. Kalian sana ndak paralu pitih lah. Baru? Den pandai buek pitih surang. Eh, iyo, buek, Bang, lah. Pitih gaib. Oh, pitih gaib. Pandai, Bang, pitih gaib, iyo. Ndak ado bayia balanjo lah, neh. Ha. Wih. Hari, ha. Iyo, ha. Ha, tambah, Dang. 2.000 lah. Yo. Ya kan? Ha. Wih. 1.000 lai. Ndak kalua, Dang? Eh, iyo, cantik, ya. 2.000 lu. Ya, 2.000 lah kan? Ha. Ah. Bara? 4.000. 4.000. Nyo 6.000 den jalan. 6.000. Ha, ka. Nah. Makasih, Bang. Deh. Aia dah tadi, Bang? Bayia surang. Iyolah. Anak bayo Bang tadi nak. Iyo, Bang. Rancak. Kok aia sih, ha? Ya, apo nak mamakai lah kok? Oh, Bang, iyo ado lai dah. Ado lah, eh. Kok ndak babali manyasa ni. Itulah, uji lah babali ni kan. Iyolah, bali. Iyo. Eh, bali. Pulang ni, muako aia ado bara ado kah? Eh, Bang, tujuah lah dia nah. Tujuah. Eh, saparo minum ya? Eh, samo ya. Ndak lah minum, pakai lah Bang di. Ah, tigo lah. Tigo lah. Iyo, 3.000. Eh, nak apo pitih? Dah, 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 lo. Ndak apo lah lo. Catat tu lo, bon tu lo. Tak iyo dah. Ah, lah bon lah. Ni masuk bon lah kita. Bon panjang je. Deh, ni. Yo, ni, tigo lah, eh. Ini pernah dak kena utak lah, deh, eh? Marak mama kan? Oi, mangang tawa-tawa aia jo rokok, ka jadi dukun ang. Indak, Bang, kok pipet mah rokok, Bang. Cek den kok ka jadi dukun ang. Mano Mak Ciwel? Mak Ciwel pai balai ni. Pasti nak ado urang samo ni kadai, ya? Awak ni. Awak sudah ni. Kenapa ni ambiak aia? Aia, aia, Bang. Ah, ben aia samo lah juo, ndak den jadi dukun lah, den aia namo tu. Aia, aia balau. Aia balau ko. Ah, buek lah situ. Ah, deh. Ado nampak dek ang Firman? Eh, nyo lah pai deh. Tapi nyo kan nunggu den di siko. Eh, Bang lamo lah ceknyo. Ah, ndak tu dah. Ang ben lah, beko den telepon Firman tu deh. Ah, ado anggota Firman, bawa, bawa, bawa aia ko. Iya, dulu. Ah, iyolah. Kama si Firman ko ndak ado yo. Ditelepon ndak masuak. Matian HP. Ah, ndak ado masuak. Jo sia nyo siko tadi, Indi? Nyo baduo, Bang, Nas, Bang. Oh, ado si Nas? Iyo. Eh, lah ka samo nak urang tu baduo, nak samo gadang ota kaduo-duo tu mah. Gadang teh urang duo tu dah. Eh, mau tahu lang, ndak wilayah ang tu dah. Eh, tu nyota tu nanti dah. Eh, ndak mungkin dah. Emang nyo kayak gitu? Ndak cayo dah. Ndak cayo ang nanti lah, kok ang tambah lo cayo ang, kok batambah lo rukun ang cek ai ko. Iyo dak, sudah ko dak, dah jalani dah. Ai, banyak carito ang buek lah, iyo tu lah, lawih den. Bang marabo-rabo je, dak tantu. Nak marabo den lah. Ko iyo bang dia. Onde rokok yang tadi? Mangang? Dia rokok ni siko dia letak tadi ah. Nde. Ai, ndak tahu den tu rokok ang tu. Mangang tu ang letak? Ko lah talangga pantang abang. Ah, bapantang balo rokok. Iko duo pantangan abang, ndak buliah tangka-langka ciek, taduduak ciek. Ah, duduak lang lu. Deh, abang ni kah. Tu abang nak kah den ni kah? Mali se den utang, den pitih makcik. Kan ang yang salah malatak situ mah, tahu den. Abang manduduakan tu iyo nyo. Ah, tu bah. Dah baganti namo indak dah. Iko kanai ganti ka 1.000 nyo kah? Anu 1.000 dah, Bang. Rokok 1.000 nyo. Iko pipet dah, Bang. Ko banyak guno dah, Bang, ah. Pipet nde, waang ko yo ndak yo barubah-rubah yo. Sajak bilo tu pipet dang tu? Tadi nyo cubo siko dah, Bang, ah. Ah, kasian nah. Eh, bisa jadi pipet. Ha. Ah, bisa manjadi anu mah ko ah. Pamanih ke ceknyo. Bang Nas bagi iko lah ceknyo di nah. Banyak ya. Ha. Firman jua. Iyo. Eh lah, tu bara ganti. Bara den ganti ndak ah? 50. Den 50 ado mali, den mali. Itu dah, nan kasalahan salah ang. Ang matan siko jadi ko kursi untuak ka diduduan. Ang latak situ, den saparuah nyo gantinyo. Bara ang gantinyo? Ya. Kalau 50 den ganti ndak, den ndak salah, salah ang lah. Akan den ganti ndak, hanyo itu nyo. Adilah, saparuah, saparuah lah. Ah, itu dah, den minum lah aia den nek lu. Den ka pai nuruik si Firman lah. Kama kiro-kiro raso ang masih nas mungkin dak? Mungkin mah panas kan, ya? Ah, den paturuik ka situ lu, den minum lah kotek lu. Deh. Nah, itu dah. Ha. Ang mancari pitih kalua den sanampak dah. Iyo, Bang, Bang Dodon tu, iyo, Bang. Ah, salai ko pitih den nyo. Ah, apa? Baliak ti den 25. Nyo 25 den nyo. Den 25 tadi nyo lah. Pitih kalua den nyo baru. Ibo dak, Bang. Iko den utang lah dek Bang ni mah. Eh, pas tu. Ai, ha. Malam hari. Kau jualan bayia kuang. Iyo, alah, itulah den ganti mah. Yo. 25 lah. Rokok ang tadi. Rokok dukun ang tu. Lai. Yo tunggu lo den, alun ka pai. Lai, lai, lai. Alah, takana den. Ha. Bara tadi den ganti? 25. Ado tipas den kiro 25. Baru 50 den tadi. Oh, lai ado, Bang, tipas? Ah, tipas den. Baru kana den. Berarti? Oh, iyo. Ha. Ado tipas jak, tipas jak, nah. Tipas. Pas nah namonyo. Pas nyo. Kalau aia ni beko, den pai turuik si Firman lu. Yo. Ah, beko den baliak mari leh. Cayo lah, Mak Ciwel tahu tu mah. Jadi pas nyo, Bang? Tu pas tu. Kalau den bayia tu, dek gara-gara ang tu mah, kalua ti den 25. Aia ang beko den ganti. Iyo, beko kah? Yo, den pai turuik si apo cek lo, si Firman. Deh. Ha. Deh. Ah, model tu mancari pitih tu, nah, Jang. Ndak mudah cari pitih, Dang. Eh, mak gitu, nah. Eh, tang ah. Wah, eh, ado nah. Cubo nah. Ah, 50 ado, nak? 50. Baliak tu den 25, saparuah surang, Pak. Oh, baliak aja deh kok, dia sado. Nah, tu, pindah karajo deh, nah, nanti. Dia kalau ado tadi. Ado? Ndak, mari 50 lo. Iya, tadi ya, berapa ya? Ya, bayar lah, kau beli lah lagi kan. 20 tu ya? 20 lah, lagu lain. Nak jan ambo lah. Nak tu banyak nah, Kang. Karajo deh. Ha, dah. Pas ah. Awak ka mano? Awak nyawek kan, nak? Alun. Kencang tu, siap, ah. Kamera roll, Nah, kereke-kereke dua, ya. Ah, nangah deh. Selamat, eh. Dia nangah tu.